Tere pühapäeva hommikut ja tulevast paugu põrgu mööki. Viimane pühapäev ja advent enne jõule siis ja mõtlesin, et kuna mul on endal väga kiire aeg ja tööd on palju enne jõule, iirlased söövad ka liha kõvasti ja siis jõulude ajal palju puhkepäevi, siis millega sa seda aega ikka sisustad kui söömisega. Nii et parim lahendus ka teile, et kui ilm on kehva ja sugulastega ei saa ka kokku, kuna hirm on inimestel suur, siis ei olegi muud, kui oma aega sisustada, külmkappi ukse hinged tuleb ära õlitada. Et ei kriuksu öösel ja teisi niimoodi üles ei aja, kui sa seal käid. All right. Pakun täna sellise võimaluse. Traditsioonilise seaprae võiks vahetada nagu kaela rulli vastu. See on ossi kael. Ma siit otsad võtsin ära. Otsadest tegin lihtsalt pisikese autise. Aga sellest ma tahan nüüd teha sellist rulli. Vaata. Ja point on selles, kui sa kapsast keedad. Ja sa kindlasti keedad kapsast. Ja kui sa ei keeda kapsast, siis mine viska jõulupuu ka välja ja ära neid jõule üldse pea. Siis sa saad selle rulli koos kapsaga keeta. Ensiks, kui sa niigu paned kapsa keema, siis sinna koos kapsaga paned selle rulli ka. Siis ta saab sellise mõnusa hapuka maitse ja üldse on selline all right. Ja hiljem võtad, kui kapsas on juba valmis, siis sa võtad selle rulli välja, pinseldad pealt glasuuriga kokku. Ma olen seletanud, kuidas glasuuri teha ja viskad korraks ahju, siis ta tõmbab sellise krõbeda kitli endale peale. Okei, aga nüüd ma näitan siis, kuidas ma seda rulli tahan teha. Ega ma olen selle koha pealt praegu amatöör sellepärast, et ma ei ole varem seda teinud. Ma olen kõva mees targutama, aga kui asi läheb tegemiseks, siis võib tulla ette igasugust ootamatusid. See on siis keskmise ossi, keskmine kaela mõõt. No mis ta on, meestel on 50 midagi seal, 40. 50 on ikka palju, ta on pool meetrit. Mul sõbral võib olla selline kaela mõõt. Ja seda me hakkame nüüd niimoodi, tead, ma näitan sulle. Seda me hakkame nüüd siit äärest arutama. Kõigepealt lõikame siit hästi niimoodi, vaata, sa pead lõikama kogu aeg siit minema nagu, vaata nagu peldikupaberi rull argneb lahti. Ei tohi väga paksu lätta, aga läbi ka ei tohi lõigata. Ja siis sa lõikad ja lähed kogu aeg edasi niimoodi. Vaata, seda noa otsaga väga hästi edukalt saab läbi viia ja vaatad kogu aeg, et sa kuskid teda katki ei lõika ja et ta väga paks ei jää, et ta oleks enam vähem ühe mõõduga. Vaata, saad aru. Ega mina ei ole ka kingsepega veel vähem lihunik. Aga nendel on muidugi see asi käpas. Ja see nüüd argneb niimoodi peaks lahti argnema, et sa saad. Vaata, ei tuleb küll. Ma aluses mõtlesin, et ma jään ätta. Aga ma olen tegelikult tubli. Selle saab siit niimoodi küll. Tead, mis on lugu nüüd? Mul on lugu selline, et mul jääb see lõike laud lühikeseks. Ossi on kurat sellise kaela endale kirjutanud. Okei. Siit on paks. Aga tegelikult ega selle otsa ma võin isegi niimoodi, et selle otsa lihtsalt, selle paksu otsa ma lõikan ära. Vaata, tegin niimoodi, et lõikasin selle otsa ära. Ja kus ma ta panen? Ära lõigata on lihtne. Sellisest parajast lihatükist sa võiti pärast kastet teha või midagi. Nii, vaata, nüüd on selline lugu. Siin on paksemad kohad. Mul jäänud, siit ma lõikan veel sellised selgad sisse. Näed, ma näitan sulle, vaata. Kus on paksem koht, siis lõikad lihtsalt sellise selga. Mitte läbi ei lõika, aga lõikad sellise selga, et siia vahele läheks sul
see värk, mis sa siia peale määrid. Ma lõikan sellised, näed sisse sellised. Noh, mis ta nüüd on? Lõhed? Ei, praod. Prigu. Nii, nüüd on see lugu. Siia peale, et köök puhtan püsiks. Siin mul on selline kile, ma panen siia selle kile peale. Ja vaata, nüüd tuleb pikk vahe, vaikus, sellepärast ma hakkan nüüd kolistama. Ja see tuleb nii õugeseks peksta, kui sul jõud on ja naabrid, et nad politseid sulle ei kutsu. Või võid naabritele pulli teha, et peksad ja siis ise karjud. Ai, ai, api, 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 ai, ai. All right. Tuli limon. Ja liha aamer jääb puhtaks ja köök jääb puhtaks ja nagu jääb puhtaks. Nii. Ja küll, selle ma tõstan nüüd hetkeks kõrvale. Selle pärast, et... Ja ülda kõrvale. Või kohe ma rassi täis. Nüüd ma näitan sulle, mis ma sinna peale määrin. Kõigepealt on siin mul... Siin on mul sool, suhkur, oregano, köömned, mustpeepar ja terav punane paprika. Siia. Ma panen vahtra siirupit. Ütleme, 1,5 suppi lusikatäit. Siis ma panen siia Worcesteri kaste. Tee lusikaid. Üks terve ja pool. Peale. Selge. Siis läheb siia magus sinep. Magusad sinepid läheb supi lusikatäis. Ära törtsu. Näed. Tühjaks hakkab saama. No siin enam vähem saigi supi lusikatäis. Nii, mis mul teinud on? Aha, siis. Siin on vaata. See on mädarõigas. Seda mädarõigas paneme tee lusikas. Niimoodi, kuhi on peal. Nägid? Ja veel natukene. Okei. Okay. Vaname jälle kohe käe välisema. Mis mul sai? Aha, siis vedel tšilli. Edel tšilli, kaks supi lusikas ja õli, oliivõli, üks supi lusikas. Nii, ja siis võtame lõpus, see on see kuul küüslauk, prantslased on selle leiutanud ja seda liivin siia kohe tervenisti ära, siia peale. Aha. Kehv kinni hoida, aga tuleb. No see viivane lõpp jääb, seda ei saa kinni hoida. Hea küll. Siia sai nüüd see küüslauk. Oi, seda sai hästi ja seda sai ohtralt. Aga siin liha sees ta kaob ära. Või noh, mis ta ära kaob? Ta lahustub. All right. Nüüd ma segan selle kokku. Kõik need, selle möllu, mis siin on, sellest tuleb selline paks. Ta tuleb nagu puder. Aga see aroom, mis siit praegu välja tuleb, see on kirjeldamatu. Nii, selge. Nüüd on see lugu. Ma võtan selle liha siia tagasi. Ja panen siia nüüd. Ma võtan selle siit lusika välja. Mul on seda pintslit vaja. Vaata, selle pintsliga ma määrin selle nüüd kõik kokku.
kõik selle möllu panen siia vahele. Need praod kõik, mis ma siia lõikasin, need saavad kõik täis. Aha, oled tähele. Mul on midagi seal ees. See. Vahtla siirupi kork. Vaat nii. Näed. See peab hästi tihedalt. Või mis tihedalt? Mis see õige sõna on? Korralikult. Kokku määrima. Vaat. Vaata. Ta on selline paks. Ta jääb hästi siia külge. Nii, mul jäi seda isegi üle. See on hea, et üle jäi, sellepärast, et seda võib kindlasti vaja tulla. Ja nüüd on siin, läheb porgand. Vaata, selle porgandi riivimiseks mina kasutasin Toyota juurvilja riivi. Näed seda. Kuna kõik need teevad jaapanlaste sellised firmad on nagu Suzuki ja Maha ja noh, Toyota muidugi Mitsubishi ka, Mitsubishit ma ei tea, seal ei ole, nondel ei ole midagi erilist, aga Toyotaga on see lugu, et Toyota mehed hakkasid mõtlema, et nendel ei ole nagu midagi, kuna Yamaha näiteks teeb pille, ta teeb klavereid ja seal süntesaatoreid ja kitarre, Suzuki teeb suupille, väga häid suupille ja siis Suzuki hakkas veel tegema, minu teada hakkas ta tegema kandleid. Vaata, nende kätte sattus kuskilt see hiiu kandle mingi vana mudel, kas eelmisest või üleelmisest sajandist. Ja siis nemad avastasid, et nad tahavad hakata seda pilli tootma, kuna nendeni jõudis mingisugune video, mis oli tehtud kas vastelina või kuskil laadal, kus noh, üks vanamees mängis seda, Võrumaalt pärit tundud kandlemängija, mängis seda pilli, seal oli, ta oli vana ja seal olid keeled, olid pealt kadunud, paar keeltist oli, aga kuna see Võrumaa kandlemängija oli väga kõva virtuoos ja siis tema oskas isegi kahe keele peal seal väga tõsise loo maha panna. Ja jaapanlastele muidugi see asi väga meeldis, siis nad hakkasid uurima, kus seda saagi, siis nad saiki selle kandle. Ja nad hakkasid seda tegema ja nad hakkasid uurima seda tehnoloogiat, kuidas ta tehtud on. Ja siis selgus, et see kandle kõlaja laud oli tehtud söögilaua jalast. Ja kuna jaapanlased söövad põrandal, vaata, nemad laua taga istu. Nad kas istuvad või näitab niimoodi rätsepistmes seal või nad pikutavad. Ja nemad siis hakkasid mõtlema, et kõigepealt neil on vaja köögilaudu. Et millest siis seda nende laua jalgadest, et saaks siis teha neid kõlalaudu. Ja aga kus siis, kus äda kõige suurem, seal abi kõige läheb. Eestis telliti siis kohe spetsiaalselt köögilauad ja nad, jaapanlased olid kavalad, kuna nad ei olnud köögilauda näinud, nad ei teanud, et köögilaual on neli jalga. Nemad tellisid siis, et oleks kuue jalaga või kaheksa jalaga üks laud, et sealt siis nad saavad nii rohkem neid kõlalaudu. Et kui juba laud on, siis on ka kõlalaud ja tähendab jalg ja kõlalaud. Ühesõnaga läks fussi. Aga noh, põhimõttes said sa aru. Ja see on nüüd see hetk, kui nüüd ootame turule hiiukandleid, mis on valmistatud Suzuki firmas. Ja nii, et Suzuki saab ütelda, et ma peale suupildide teen ka kandleid. All right. See on nüüd, siin on ainult porgand ja liha. Noh, ja maitsained nii siis on. Ja nüüd me hakkame seda värki kokku keerama. Vaata. Näed, jah? Niimoodi keeran rulli. Kõik see lugu, noh, nüüd on peksinda kinni siia laua külgi. Ja sellest tuleb selline rull. Näed, jah? Ja nüüd sa vaatad, kus sul jäi see, mul jäi siia see pealmine äär. Ja siis ma võtan
hambaorgid. Ja hambaorgiga ma panen ta kinni. Üks läks. Kaks läks. Ilusti tihedalt, et läks lahti ja kolm läks. Ja neli. Nii, no, neli orki. Okei, okay. Neli siis neli. Ja siis paned selle nüüd, vaata. Nüüd sa lased tal seista. See on väga hea, kui sa teed ta õhtul valmis ja öö otsa ta seisab külm kapis. Siis sa paned kapsa, paned keema ja selle paned sinna kapsa sisse. Seal lasta keeb. Need maitsained on juba siia sisse imbunud. Kapsale tuleb natukene sul seda pikantset värki seal kapsamaitse. Juhu, aga kapsas ei ole ka vahepeal teise maitsega olla. Mitte ainult kapsamaitsega. Näiteks ananasi maitseline kapsas. Ja siis, kui kapsas on sul peaaegu valmis, võtad selle liha, no kapsas keeb ikka mitu tundi. 2-3 tundi, muidugi oleneb, kui palju sa keedad. Kui sa keedad seal ainult pool liitrit või noh, ütleme pool kilo, siis too keeb tegelikult sama kaua, kui keeb 4 kilo. Ja siis võtad selle sealt välja. Pealt õliga või mis sul maitse ainult sulle, mis sul on meeldib näiteks. Teed kokku ja viskad siis korraks ainult ahju. Seal ütleme 180-200 graadi ja jälgid. Nii kui pealt hakkab pruuniks venema, nii võtad välja. Olemas ju. Ja vaata kui teistmoodi saad sa kas oma lapsi või külalisi, kes sul jõuluks tulevad, saad sa üllatada, et sul on see aasta teistsugune jõulupraad. Kui kogu Eestil. Ja hästi varustatud kauplustest. Nõudke Toyota juurvilja koorjat. Kui ei ole kauplustes, pöörduge Toyota esindusse. Ja. Kui te lähete selle jutuga, nad kindlasti leiavad teile vastavas mõõdus, vastava aastakegu ja... Paremat teile, et jõuluõhtut jääb. Ärge ennast lolliks jääge.